Tu asi hore na tom top si postavíme bejvak, jo? A urobíme výťah, a ktorý bude viesť k tvojmu domu, jo? Dáme dedina za tým kopcom. A prečo je za kopcom ja? No, hovorím, že pôjdeme na kopec. No však kúsek od vás bude dedina. A do tej dediny Hej? dneska ste mi spozrieť. Tak poj repi, kde si spiel? Ideme sa pozrieť, že čo tam on má, teda. Kámo, ty plávaš hore? Dočka, idem za vama. Tá dedina je celkom daleko, lebo ja to nevidím, takže to je asi v pohode. Kámo, však ono to nejde! Držíš to trolo a dvojité večko. Áno! Vyber sa do hora. Jo! Aj! Pracho! Som sa brutálne spadol teď. Počuj! Abatas, vieš o tom, že to není dedina? A čo je to? To je Bayward jedného typka, čo tu býva. To si on postavil, majiteľ druhý, ten investor. Ale! No? Ja, že to je dedina, to tu vypadalo jak dedina. No, to je taká jeho dedinka, on si robil dedinu. No, tak má smolu chlapec. Že tak má smolu chlapec. A on tu hráva ešte? Hej, však on tu je, aj včera tu bol. Áno. Jop. To je jeho dedina. On tam má napísané, že k tomu do toho vojde, že tady mu dá ban na týždeň. Takže neodporúčam matriť. Počuj, už mám nápad. Vieš, kde ja si postavím dom na tej skale a budem mať výhľad na teba. No pekne. Ja sa teraz snažím dostať hore do ryti, cez ten vodopád mi to neišlo. Prepi, a ty jak si na tom? Ja som tady dole, trošku si kutám dřevo za tým. Pohodička. Kde si? To ja? Ja som dole. Nie, Repi, nevidím ho, ja budem, že by tam behal. Nie, on je v tej jaskyni, čo sme boli preskúmavať ju. Jaj? Nie? Už behám. Kámo, to je jaké otravné toto kopať. Ja ešte nemám ani pač. A nejak málo ľudí tu, ne? Čo narobíš? Všetci na kúpaliskách. No skôr je to také mŕtve. A tady je maso, dobrý. Ah, už som hore, konečne. Kámo, to on si tu vystával toto? Tomu ver, on to stával hadan ty. Tak to idem očekúvať. Očekuj, ale nedá sa ísť dovnútra, on tam má iba zvonku. Nevadí. Aj tak som mu nestiem nič šlohnúť. Hádam. A ja ho tiež tuto zvíjate brutálne, to má kamaráde. Kámo, to je inakší frajer toto. Ja tady mydlím steak zrovna. Napíš mu potom, že som môžete vyrabovať, ale že nedalo sa. Kámo, to čo tu má normálne, že stavby všelijaké. Tomu ver, brutálne to má chalanisko. Ty kokso, no ja keby mám toto postaviť, tak to nehrozí. Bol by si tu do hajdra. Ja som to samé, nešlo. Neboj. Však to mi je jasné. Amatéri hrajú Minecraft. To bol, ja nie som žiadny amatér. Však som nemyslel pro teba. Keby po... Ja by som povedal, že vyslovene. A teraz, na ti nevadí, ale urobím ti trošku tiene na dome, hej? No ja keď... Aby ti tam slniečko by ti tam nepražilo. Keď tiene... Keď dojdeš domov a bude ti tam slnko svítnej. Počúvaj ma, hentú stavbu oproti mňa, oproti môjmu onému domu. No. To, kto tam má postavené? Nemám tucha, ale Boris tam má nejakú hru. Všimol som si, volačo, keď som sa tam motal. Áno, minule som tam došiel dovnútra a kúkam, že tam má dačo napísané. Tak čítam a že nejaká hra. Či čo to bolo. A ja som akože nechápal, nie? Kámo, to čo tu stáváš ty? Ježi, ja som spadol dolu. Ja ti ho nechom barák, kde idem postaviť si. Nad tebou. A to takto? A to je platňa, na ktorej ho postavím. Aha. Neboj nič. To čo tu mám, jakú díru? Ja tu som ja kopal. Tam není ten, čo ste ja, tak mi radšej nedávaj žiadny. Ja si idem stávať barák. Repi, ideš mi pomôcť? Ale stiel by som ho potom na náhľadovky, dá sa to volá ako z oného spraviť. Tak poď ke mne, ja už tady mám začištenej docela veľký kus pozemku. Repi, ty kde máš barák? Trikrát som ti povedal, ja, Repi. Ja som zatím bezdomovec, ja zatím staviem jenom, ale ja som sedel nahoru niekam. Som úplne snad na nejvyšším místě. Vidím úplne to jezero dole, ne? Ale zatím sú bezdomovec. A mám problém s dřevem, som sice nahoře, ale dřevo tu žádný není pořádně. Tak poď ke mne dole, ja by som tam mal voľaké drevo, poď si zebrať. Dobre. Repi. Počkej, mám drevo. Tady něco vidím. Hele, výborně, tady dokonce som narazil na šutry. Pecka. Ty, vole, čo tam je, ale... Repi. Zetrixi, tak se podívej, počkej, ako sa to říká tím
Počkej, ne, to není ono. Něco si mi říkal, abych ti mohl udat svoji polohu. F3. F3. Alebo vieš čo, daj? Daj, že lomeno do chatu. Tečkom otvoríš chat. T, no. A daj lomeno, lomičko. No, lomičko. Coordinates hood. Coordinates hood, jo? Togle. Togle. Coordinates togle. Enter, jo? Můžu komandu. Tak to já ti dám radši to F3, počkej, to bude rozumíš. Já nemám real. Toto si tam napísal, čo jsem já napísal teraz do chatu, bez té bodky. Coordinated hood togle. Aha. Jo, tak počkejte. Lomítko coordinated hood. Teda v tabulátor, tak ti to napíše hneď. Togle, jo, mezera togle. Togle. No, počkej. Zase dobré ráno, jo? Nebo... Dáváš to české soráni teď, alebo dáváš F3? F3, tady mám teď, rozjeté. Kolko to je? Však mi to vysvítě, pozri, toto je jeho robota. Kámo, ty čo tam staváš, prosím ťa? Barák. Si koky, a jaký? Jako, v pohodě, ale... Počkaj, idem ja do tej... Tam idem robiť. Idem do bani. Repi, už ideš ku mne teda? Nie. Tada. Ideme do... Volade. Do portálu. Ideme do portálu. Ideme si skontrolovať baňu, či tam volada nebol vyčíňať. Kámo, ale ja som jako hlboko vykopal, hej. Počkaj, ven tu má nervátý raz, alebo tu schcipnem. Z3, z ktorej bani sme sa to tedy prekopali? V tejto, kde som, alebo v tej druhej? Pecka, mám... Nemám kajnu. Ale bolo to také, čo tam na začiatku je proste hrozne dlhá. Ja, tak to potom bude tá druhá. Oh. Preč. On je za mnou, za prdelu, creeper. No poď kámo, tu máme fajto. Dočkaj. Vlado po mne páli, preč. Rýchlo, nie. Začalo na to baviť. Tak to? Však to mi jasné. Kámo, ja som tu jakú jaskyňu zas našol. To tu musím osvítiť. Tu je potom je tu kopu červených tých kameňov, či redstoneov, či čo je to, aj železa je tu kopu. Ale robí elektrika. Toho môžeš robiť výťah, otvárať si dvere a všelijaké srandy. Automatické farmy. Potom repi, až by si potreboval, v mojej bani je kopu železa. Okej. Okay. Ja som sa teď... A ešte sa dá ísť niekam nič. Ako krásne ako to. A ešte sa dá ísť nič, musím to označiť, lebo... Sa tu volá do župka do nej. Pět kamení, no ale kamení zrovna teda jako dávat fakt. Ničkej, ale já jsem čo ste vy zrobiť? Aj na šlapci mohli by sme potom na výpravu volat kedy. Já už jsem na survival. Já už tady jsem se teďkon propadl někam. Plně to a nemám ani kameny, ani stromy, abych se jako to dostal nahoru. Takže si tady kutám. Na žabakás. Ty podvádzaš, ja ťa vidím lietať. Či to tak laguje? Čo to? Ja ťa vidím lietať. Čo má? Počkaj. No, idem si zveladiť tú záhradku. Idem rozmnožovať kytičky. To železo máme dosť. Myslím. Už mám dve bedne plné bordelu. Ale no. A zatiaľ nič moc. Okej. Okay. Máte už niečo diamantové, chlapci? Nie. Ja som sa musel zabiť, takže ja idu od začiatku. Prečo sa zabije? Ja som bol v takovej hlubine a nemohol som sa dostať ven. Kámo, Z3, to čo tam stávaš, prosím ťa? Slažím sa. Dobre, ja idem do bani. Ja chcem mať barák akože v tom, vo vnútri tej skale. A prečo v skale? Aha, tak sa ti to ľúbi, čo? Počkaj, ty to schody dorobil, lebo minule som tu skákal jak oný panáčik. A jdeme do bani. Tu do ďalšej. Alebo aspoň dorobím tu schody. Oha, blob je tu, či čo je to, voláka želatina mi tu oné. Voláka želatina. A neumíraj. Vôbec, ale že budem spraviť. Čau moja, čo by bolo ne? Nie! Kokso. Ty spravil blob. Repi, nechceš zrovna ku mne bývať? Cože? Nebývať. Mám tu veľa kameňa a potrebujem ho vyťažiť. Ja nemám vôbec nic teď zase, ja som úplne niekde... Povedz tak, ale že... niekto sa pripojil. Sa odpojil. No.
Povedz tak, že potrebuješ človeka, aby to vykopal za teba. Áno. Zri, aký je vychcaný. Zri, aký je vychcaný, Zetrix. Zetrix, aký je vychcaný. Žerepie, hoď akačku. Oh my god, ty ve mne probouzíš úplne samé noční múry, Zetrixy. Zetrix. Jezdíme Eurotrack, je to problém, protože Zetrix jezdí Zetrix. Tak trošku zabijácký rally místo Eurotracku. Je to CS-ko, večně jsem chudobný. Je to samé, hoď mi AK. Hoď mi AK, hoď mi tohle, teď potřebuju vipo. A podobně. Takže já jsem neustále bez zbraní. Ale musím říct, že aspoň Zetrix vyhrává, hej. Tak to je jako pravda. To je hlavné, že on vyhrává, ostatní násrad, ne? A pozor. Už tady mám nějakýho zmetka. Kytí. Já bych se zase rád prikopat na spodek této jaskyně, lenže všade, kde kopem. Abatras, hlavně jsem já prchop do domu. Všade, kde kopem. Kopem. Je oné. Dzůra. Já si tu hrám s creeperem. Abatras, jsme těž hrát s creeperem. No. Já si pamětám, čo v jednom dělí. Těl bych musel vyberat. Kam odjedu, jsem to tedy vypol. No však dnes jsem posílal Zetrixovi fotku, jako jsem položil kamion v Eurotracku, ne? Docela dobrá fotka, ne, Zetrixy? Kokso, však já jsem si tu vykopal onej dzůru z jaskyni. A to jsem chtěl vyznat spodek. Lako, to se prekopil. Já jsem kopal dole a chtěl jsem mi a vyšel jsem ven z kopca. To ti podarí? Nevím. Netuším absolutně, jak se mi to podarilo. A batas? No. Nechceš 20 diamantov? Však dnes mi do trhu liačil, nemám čas. Na malú sbičku. No je to tady, bo. Áno. Ja ti kašlem na tvoje kamene, vykop si ich sám. Napíšeme nejakým týmu, čo sa odpojil. Že nech sa pripojí nazad, že mu dám 20 dia. A? Konečne? On už ti to nikto nežere, Zetrixy, nikto. Nerobí. Načo najskôr začnú. Hele, ja som v nejakom paláci. Bomba? Paláci, hej. Počuj. Není si ty náhodou uhen toho typka, kde se zabaká na tu dědinu? No já doufám, že ne, protože nechci vidět denní ban. A to vyzerá ten palác? Docela dobré. Je v dreva? Takový mramorový. Pod tím jsou ještě budovy. No tak to je ono. To je tak já mizím. To je pohodě. Tak já mizím. Čekaj! A mě ať mu to tady ten creeper moc neponičí, mě potom dobije. Utíkám. Jsem jenom potulný tulák, dekradu. Get se tady pohybuju. A teď ta snajpa, ne, vole, jenom tam má. Uslyšíš to nabití. A je po mně. Jdeme. Hele, steak. Snad ho dobijem. Kámo, toto kopání je tak otravné. Kde je ten spodek? Koho, to bude tak hluboko kopať? Já teda opouštím. No nič, já to spravím jinak. Prostor. Repy, nechceš 20 diamantov? Ne, nechcem. Určitě? Určitě ne. Neukecáš nikoho? Musíš kopat sám. Já jsem zatím repy cestovatel. Počkej, ty bude dať čo chci. No je to. Vydírač. No to je jasné, ne. On si to bude pamatovat a počkej, pak tě zase nechá umřít v CS-ku. Stopro. To může. My čítaj myšli. Tak mu říkáš, ne? Hraješ s ním CSko, jo? Abakazy. Hraješ s ním a říkáš mu, Zetrixy, kryješ mi ten short, abych já si pokryl tu pozičku, kdyby šel z té druhé strany. Pre jo. A on celou dobu koukal, jak on šel. Jo, mohl ho zabít a on počkal, až zabil mě a pak ho zabil. Já jsem s ním hrál Fortnite, takže vím, o čem hovoríš. Teda ale ty by si netrafil ani dvere od 100 doli som Fortnite. No. To ja? Ja vôbec ne. Ja mám problém i v CS-ku. Repi nie. Abatel si nie repi. Ale tak to jedno, ja třeba taky hrám čistě jenom for fun, jako. Ja nehraju nějak jako, abych byl mistr. Če to nikdy nebudu. Keď ja sa nedostanem dole do ryti, alebo čo? Hezky. Už si můžu dát postel, konec. Kámo, pozri, ne a ne sa dostat na dno tej jaskyny. Všade máš taký blbý previs. No to budem kopat do zajtra.
skáču. Zetrix, ty máš Valorant? Jo. Áno. Aby sme mohli dať aj Valorant volakedy. Lebo naposledy mi dosť celkom dobre šlapal, takže pá, pohoda. Kámo, mne to nedá. Ježiš, tamhle ten hnus, ktorý mu sa desvibdívá do očí. Á, dobre, idem. Niekto asi... Co pak to tam je, no? Toto odkopem. Jau. Á, musím použiť železný do korely. Ne! Jsem mrtvý. Umrel si? Kôda. Jsi nejaký tady, kde odělal všechno jídlo. Tak no, já teraz se mi vůbec nedarí, jen len jídlo tady lovím. Keď dáš do četu lomeno BCK, tak ťa to vrátím tam, kde si dal. Aj. O ne, teď je tam nepriatel, takže... A já nejsem ozbrojený nič. Právě tady lovím chodící KFC. Pěkně. A výborně. Máme kuchycí. Jídlo, jídlo potřebuji. Tak, kde jste? Potuji. Ne, to furt kopem, no ne. Ještě furt té jaskyni. Já jsem se raz nedostal ani ke krumpáči. Takže to je to tu. Kámo, já jsem tu našel kolko medí. No, ty železné krumpáče níž nevydrža. Já mám dřevěný. Řekni Zetrixovi, má diamanty a bakazy, on ti pošle iba ten diamantový. Však má vždycky velkou zásobu. Krumpáču. Diamanty mám a já, ale nesmím plýtvat. To vidíš, to Zetrix plýtvá, no. Když mu natěžíš kameny, tak ti dá 20. No, ale nech si ťaží. Ale nech si ťaží, Zetrix. A hlavně? Tata zrada. Nie, nad to, nad vlastnoručne vykonanú prácu. Teraz ja chcem tebe postaviť tam... ja si dole postavím bazén, do ktorého budem z tej mojej vily skákať. Aby si to mal rýchle. Pekne. Nechceš byť na našej úplne? Ten je toľko železa nemám. No, rovno pred tvojim domom, vyzerá to jak nejaký bunker v skale. No. A zhodou náhod som išiel robiť výťah dole a prekropal som sa ti do toho bunkru. Však poď, tam mám v pláne spraviť voľaké inakšie veci. Takže pre mňa to bude teraz výťah, hej? Však ja chceš, mne jedno. Bez tak ja mám teraz výzvu, ja sa chcem prekopať na dno tej jaskyni. Nie, to je dobré, tak poď. Musím sa obávať, hej? Nie, nemusí. Pošli tam experta přes TNT ze Trixe. Počúvaj, čo minule som ho zavolal, do mojej bejsky sme išli hrať a zlikvidoval ti mi dom. Tomu verím. Originálne zlikvidoval dom. Ze Trixovi musíš dát ban na výbušniny, protože pak je opravdu nebezpečný. Originál mi dom zlikvidoval. Mám tu měť, jestli někdo potřebujete. Já mám toľko měť, že můžem rozdávat. Dobré. Zombáci, to není dobré. Jo, jo. Máš tam návštěvu? Jo. A už jsem mrtvej zase, ty vole. Tak pecka, vole. Zase jsem to tady postavil, ty vole. A zase jsem prdel, vole. Zase nemám nic. Já tu furt volat očujem zombáka, ale nevidím ho. Krásně si tu bojujeme. Máš tam veselo? Veselo, veselo. Mám tu dva. Jen jsem se respavnul, už tu hoši byli. No, já jsem s tím mal problémy včera, keď jsem hral. A teraz už jsou tu čtyři. Abo? Čo? Navštěvu. Nie, nemám čas teraz. Nech to zas postup. Nie? Můžem spát. Já jsem mu ještě ani nezačal. Ty vole, teď je tady ten s tím lukem, sakra, jsem zase dead. Pěkně, já už kopem kolko, ty kokso, a nemůžem se prekopat nakonec té jaskyni. Já jsem dead. Tak má dobře oddělali. Celých těch pět. Vidím tady nějakou budu. To vypadá na Zetrixe, vole. Pojďte spát. Dach to. Nem postěl. Já jdu tady vybít zase ovci. Já mám, já jsem tam na dvě, pojďte dach to spát, co mu jabaka. No to je dobré, když si tam, ale jabaka tam není. Chceš portnúť? Nie, ja tu mám pekné ložisko medí. Kámo, koľko medí som našol, hej! Repiň, chceš zaspoň ty spať? Oh my god. Však a ty nemôžeš fakčiť v noci, alebo jako? Nie. Ja som teď objevil nejaký barák. Je to taká veža? Jo. Tak to je ten barák, čo je oproti to jazero. Tam by som tiež nebehal.
Teď já kromě toho, že jsem třikrát umřel, hele, ryba. To bylo pěkně na náhodu, hele, ryba. Čo? Nemůže. Musí mít vyložit věci, má všecko plné. Já mohl by si... Počkej, mám tu zombaka. Na návštěvu? Na čo na návštěvu? To ještě furt si neodkopal ty kamene. Má neštví. Odkopal, už robím dávno dačo. Ještě furt si neodkopal ty kamene. Momentálne chvíli si robím sklad. Potom až by ste potrebovali meď, tak mám je dosť. Na čo ti? Môžeme urobiť sochu slobody, ktorá nám potom skoro rozvíje. Ozaj, na čo je to meď vlastne dobrá? Môžeš z toho robiť sochy, lebo meď korozuje. A po nej to korozuje celá. Najprv bude zelená, potom oranžová. Či najprv bude oranžová, potom zelená a pomaly pôjde. Tak to je ako kopen zbytečne meď? Môžeš si z toho spraviť hromot, alebo ďaleko. To mi bude ozaj na figu. Preto je všade tak veľa. Preč? Kurva, kdo mi ubírá život? Ďalší parádny návor. Jasné. Počkej, ale ja som si mohol vyrobiť ešte jeden krompáč, lebo budem potrebovať. To bude. Kámo, Z3 stáva letisko. Tak už... ABK, ja ťa vidím, ja ťa vidím. Kámo, ty čo tam stávaš, prosím ťa, jaké letisko? Ty môžete prilbať. Ja stále bojujem s tú jaskyňu. Aha. Nie, ja nie sa dostal na spodek. Paráda. A sa sem zdechl. A furt jenom umírám, tyvo. Nic nestíhám. Pekne. Víš, prečo si mi na spodek, lebo dole boli tí diamanty, kde sme boli v tých jaskyniach, tých doloch, tí dedinčani, kde boli. Nestáme nic urobiť. Čo nepamätáš, čo... Keď si konečne nieco urobím, asi s tým žrádlo, tak mi zabijú. Včera sme tam boli. Včera sme hrali, ale... Včera? Či nie, včera sme nehrali, aj včera sme nehrali. Ty nerobne mňa sandu. Ja už prichádzam a robí. Á, dačkaj. Je to dobré znamení, že by som sa už konečne dostal na spodek. To sú ale hodné příšery, že mne nechávají být zatím. Oni zase počkají, až nieco nasyslí. Kto ví, jak dlho. Práve. Najhorší je vždycky noc, ještě, já už jsem měl dvě vlny, ne? A potřebuji, myslím, tři, aby si udělal postel, ne? Aha. Tak vole, jako. Tak ale... Kámo, ne, a ne se dostat dole. To bude zase zaujímavý díl. No. To bude, vole. Retard trepy, vole. Nedostal se ani, vole. Ani tý kamenný sekerce. To bude zajímavé. Úplně strašné úplně. Uděláme soutěž, že si může být horší hráč jako Repy. No bože, abakas. Já myslím, že ne. Zetrix už se mnou hrál pár her, takže on ví, co jsem za tele, takže... Já musím povedať, že abakas je na tom. No. Tak dík teda, no dík. Teda, lepšie, keď sa nejedná o strilačku. Áno. Kto ti zachránil v prde Left 4 Dead, čo? Je si moc čistá lama v tom. Hej. A nie? Tak to... Ale ako povieš? Kámo, ešte furt som není na spodku tej jaskyni. A to už som pekne hlboko. Robme na sekerku. Viem, že raz budem sedieť skopať dole. Dám si tady meč, aby na mě nemohli macherovat, udělám si pán rychlo, když si mohl udělat to, musím rychle najít šutry. Dřeva teraz mám dost, žrádlo a tak jdeme kopat do hloubky, které si ne... V nejhorším případě si udělám základ pre barák. To je pohodičke. Výborně. Právě jsem se propracoval ke kamení, což je pro mě super. A hej, ten chalanisko, čo má hrať o tretie vole, ako nepíše, nevyplnil ti tú prihlášku. Hej, Zetrixy, a ty si mi vyplnil prihlášku, aby mi pak neprišiel účet na 500 eur. Tak má spolu chalan. Musím nechať na cestu nahoru. No ja nemusím, musím kvôli jídlu. Tak to tpíš žirde. Ja, za chvíľku som na spodku jaskyni. Už? Čo už, tu už kope pol hodinu. Jen to mám kopu uhla a všetko to napadá dole a to nestiem. Takže ja mám kameny, cobblestone, jo. Fajn. Fajn, fajn, draj. Koch sa ešte som není naspäť. Ó, zase nemám hulky, ty vole. Ale ja som sa dostal v hľade. Ó, zlato! Počkaj, a tam teraz keď pôjdem, tak to sa...
Trtulín dole. Jo, a teraz mi co. Takže nevím, akým zázrakom jsem se dostal, ale dostal jsem se... Dostal jsem se k tomu, ke krumpáčím. Kamenému. No nic, jdeme si zebrat výbavu. O, zase nemám ty. Poláku. Ale teď bych ti to žádlo. A máme tu problém. Noc. Že Houston, máme problém. No daj, a to na... Co potřebujeme na pec, Zetrixy? Kámeně. No to mám, mám. 8 kámeně. Jenom jo. Ale no tak. Jo, tady jo, a ještě pořád noc jo. Jo, ještě stále. Já jsem, a mám jich, dobré. Já se tady schovám. Co? Ještě si tady jaskyně a betov? Ano, ještě stále, já našel jsem tu zlato, tak si jdem preň. Počkej, ale tam... Mám reel ze sebou vůbec? Z motiku správně. Mám reel ze sebou. Nie, zlato mi palo dole. No dobré, a jak se dostat na spodek, ale? Já chci den. Chod spať. Nemám postel. Probeka. Je dobré. Jdu na dračku, ty krompáče. Ty neočaruješ. To se jak... jak robí? To se stačí enchantovat si stolík. Tam si ho už oenchantuješ a vydrží krát viac. Jako ještě raz? To stačí enchantovat si stvol. Tam na to potřebuješ lapis a tie levely, čo máš nad inventárom. Tam dáš napríklad, že Unbreaking sa to volá a tvoj krompač potom vydrží 3 krát. Ja nemám uhl. Počas? Hm? Tedy už dojdeš na... Ešte furt kopem. Vážne. Aha. Jak budem s tebou. Ja sa s tým dostal na spodek tej jaskyni. A šeli kade možný hľadám cesty a nie sa tam dostať. Á, konečne. Au. A preč. A preč? Vole, to po mne strílal. Ten u nám vie. Jau, to je hajzel. Fajn, na spodek jaskyni som sa dostal, nie som... Hm, keď si jsem preč, to prohral, zombík ma zbadal. Á, ma to nebaví. Idem preč. No, už som spokojný, som na spodku, takže môžeme ísť urobiť voľa čo inšie. Oh boha, on má diamantový. Diamantový ľudný. No, zase sem niekde. Ma to nebaví, krumpáču. Ja tak zomrem. Nemohu běhat cez noc, kdybych ma počul, že se máš vypadně. To jsem jak si nestihl, protože keď jsem vylezl. Tento já jsem strom. Jenom vylezl, už jich tam bylo 5. Tento strom pojde dole, ten mi to zavadza. Má další dead, jasný. A furt jenom umírám, to je hrozný. Tady je ovce. Bude stej. Tam bude stej. Anyways. Já tady mám. No, já jsem super nikdy nedal. Tady je nějaká perla, co to je? Jo. Zorientovat trošku. OK, toto máme čisté a začnu tyto kocičky má tu seru. No, Zetrix, idem tě zkontrolovat. Si vyložíme všecko, čo som našol. Myslím, že asi toto. Ty som spravil ten výťah? Tam uver, chceš vidieť, jak funguje. Počkaj, to je v bani, hej? Idem ťa ho ukázať, jo? Ne. Kámo, pekne si toto spravil. Pozeraj, ja to rovno označím. Tu pojedeš, te poď. Čo môžem? Nemusíš nič držať, iba tam vojde. Kámo, to čo si tu spravil? Dobre, ne?
Ja dočkaj, ale čo ty sa nečudujem, ty nemusíš zbírať oné suroviny jak my. Jože ne. Odkiaľ máš toľko materiálu? Prčvárdze v nedri. Kámo, ty čo si tu spravil? Ja som si povýšal veci od gladiátora. Pekne. On tam mal truhly, ale mi hovoril, že môžem sa postaviť barák, tak väčšinu dreva som použil stadiaľ. Super. Ale kvart je môj a ostatný. Dobre, dobre, toto máš vymakané. Aha, točka, no, a bež dole. Dobre, ne? Kámo, ty to porešil. Je tá moja chudobná chajda tuto. Nesmi z toho abaka zimy depresí. Ja z toho depky nemám. Ozaj, zetri si jablka, nemôžem sadiť. Jedno jablko sežerem. Dobre, že žil. Neviem, ale ty si si nevšimol, že ja tu mám ešte aj toto. Ja tu mám po schode nič. Aj, nevadí. A Repi, ty máš chajdu, kde? Ja nemám chajdu. Ja sa vždycky narodím niekde inde a tak vždycky umřu.